بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лай, Даьла лай, саг, молла вале а, бусалба саг, даиман Дала хьарам даь волаш долча хӀаманах лоралуш хила веза из. Даарца из дале а, е дегӀаца хьадарца из дале а, е тӀадувхаш долча хӀаманах дале а, башха дац. Дала вайна могадаь доацаш дола хьарам хӀамах лоралуш хила веза из. Иштта Дала Къуръан чу белгалдаьккха, хьарам долаш вай де йиш йоацача белханах болх ба корта бохабеш долаш дола хӀама малар а, корта бохабеш долаш дола хӀама тохар а. Дала Къуръан чу белгалдаьккха, хӀай иман дилла нах, шо лоралелаш къаракъах, ахчах ловзарах, азартни играшта лоралелаш, аьнна вайна белгалдаьккхача цхьан белханах болх ба вай къаракъах лорадала деза аьнна белгалдаьккха. Аби ХӀурайрата дийца сахьихь долаш дола хьадис да, из хьадис Бухаре чу, Муслимо, Абу Дауда, Тирмизе чу белгалдаьккха хьадис да из, сахьихь долаш дола хьадис да, أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчано из белгалдаьккха. Элчано йоах: لا يزني الزاني, зина деш волаш вола саго зина дергма дац хьона, حين يزني, цо зина деча хана, وهو مؤمن, иман дилла волаш. Зина деш волаш вола саг иман дилла вац яха маӀан да цох. ولا يسرق السارق, хӀама лочкъаеш вола саго хӀама лочкъа ма ергьяц хьона, حين يسرق, цо лочкъаеча хана, وهو مؤمن, из иман дилла волаш, иман дилла вац из яха маӀан да цох, из хӀама лочкъаеш волча хана. ولا يشرب الخمر حين يشربها, из къаракъ молаш вола саго къаракъ мадма дац хьона, وهو مؤمن, иман дилла волаш. Иман диллар яхар Даьлах а, Даьла малейках а, Даьла Элчах а, Дала доссадаьча жайнах а, къематденах а, АллахӀа низ кхачарах а хьо тешар да из. Из иман дилла вац хьона, из кхо болх хьабеча хана аьнна белгалдаьккха да из. Цудухьа Дала хьарам даьча хӀаманах лоралуш хила веза бусалба саг. ТӀаккха цхьаболаш болча наха мотт, из ца а молаш, из юха ваьлча, дӀахо цох хотта мел долаш долча хӀаманах Дала ший из хоаттаме оттавергвац аьнна. МоллагӀа Дала хӀама хьарам дича, цох хотта мел долаш дола хӀама а Дала хьарам ду. Мишта? ХӀанз къаракъ белгалдаьккха ма дий вай ер. Къаракъи моллагӀа корта бохабеш долаш дола хӀама, молаш дола хӀама хилда из, тохаш дола хӀама хилда из. Ибн Ӏумара дийца хьадис да ер, сахьихь долаш дола хьадис да. قال، قال رسول الله, Даьла Элчано из аьлар аьнна, аьлар цо: لعن الله الخمر, Дала къаракъа наӀалт аьннад, وشاربها, из молаш волчоа Дала наӀалт аьннад, وساقيها, из моладеш волчоа, кхычоа, из моладеш волчоа наӀалт аьннад, ومبتاعها, из дохкаш волаш волча, шийна дохка аьнна хьаийца волаш вола сага наӀалт аьннад, وبائعها, из дехкача сага Дала наӀалт аьннад, وآسرها, из хьадаьккхача сага, хьадеча сага Дала наӀалт аьннад, ومعتصرها, из шийна кхычунга хьадайта волаш вола сага Дала наӀалт аьннад, وحاملها, из денад волаш вола сага Дала наӀалт аьннад, ومحمولة إليه, ший саг дӀа а вахийта, шийна из хьадайта волаш вола сага Дала наӀалт аьннад, аьнна, цу къаракъах, корта бохабеш долча хӀаманах, хотта мел долча хӀаманах Дала наӀалт аьннад. Иштта болх ба цу къаракъах, корта бохабеш долаш долча хӀаманах хоттабеннар. ТӀаккха из наӀалт белгалдоаккхаш мотт, Дала наӀалт аьнна, ший къахетама гаьна даьккха, иблиса даьккхалга ховш да вайна. ТӀаккха вай дина чу вайна вӀаший наӀалт алар а, Дала хьарам даьд, из де йиш йоацаш да, адама хилда из, хьайба хилда из, бе дац. Цудухьа мел чӀоагӀа унзара хӀама да из, Дала вайга ма де аьнна долаш дола хӀама, вайга шоайла наӀалташ ма яхалаш аьнна, вайна хьарам даь долаш доллашехьа а, сел чӀоагӀа цу къаракъа хоттаденна долаш долча хӀама унзара хиларах Дала ше цу сага наӀалт аьннад. Цу сага яхар, цо хотта мел долча хӀаманна хилча из леладеш вола сага ма хулий из. Аби ХӀурайрата дийца ер сахьихь долаш дола хьадис да: إن الله, Даьла, حرم الخمر, Дала къаракъ хьарам дир шоана, وثمنها, цун мах а, дӀабалар, хьаэцар а хьарам бар шоана, аьнна. «وحرم الميتة», Дала къедан долаш дола хӀама хьарам дир шоана, «وثمنها», цун мах дӀабалар, хьаэцар а, дохкар, эцар яхар да-кх, Дала хьарам дир шоана. «وحرم الخنزير», Дала хьакха хьарам йир шоана, «وثمنه», цун мах балар, дӀаэцар, йохкар, эцар яха маӀан да цох, Дала хьарам дир шоана, аьнна. Цудухьа Дала цхьа хӀама хьарам даьчул тӀехьагӀа, цох хоттаденна долаш дола хӀамах а вай лорадала дезаш я, белгалдоаккх вайна. ТӀаккха из Дала цу итт дакъа, цу къаракъа хоттаденнача итт дакъа Дала наӀалт алар мел чӀоагӀа да аьлча, Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да ер, сахьихь долаш дола хьадис да. «سمعت رسول الله», Даьла Элчано из оалаш хезар сона, йоах. «أتاني جبريل عليه السلام», Жабраил малейк дера со волча, «فقال», Жабраила аьлар сога: «يا محمد، إن الله», Дала, «لعن الخمر», Дала къаракъа наӀалт аьннад, «وعاصرها», из хьадеш волча сага, доаккхаш волча сага, «ومعتصرها», саг дӀаоттавеш шийна къаракъ хьадайташ волаш волча сага, «وشاربها», из менна волаш волча сага, «وحاملها», из хьадена волаш волча сага, «ومحمولها», шийна из кхычунга хьадайта волаш волча сага, «وبائعها», из дехка волаш волча сага, «ومبتاعها», из дохка аьнна ийца волаш волча сага, «وساقيها», из мел даь волаш вола саг, «ومسقاها», из шийна кхычо мел даь волаш вола саг, ше мел долаш вола, цу къаракъах хотта мел денна долаш долча хӀаман Дала наӀалт аьлар, аьнна белгалдаьккхар цо. Цудухьа из корта бохабеш дола хӀама тахан вай мехка дукха даьржад, укх къаракъаца доатташ а, кхыча балханца хоттаденна долаш дола. Цудухьа хӀара бусалба саг лорале веза цу корта бохабеш долча хӀаманах хотта мел денна долаш дола хӀама. Вай аргда, кхыйола цӀераш йоахаргья вай, из мегаргда аргда вай, дӀа дарбан да аргда вай, кхыдар аргда цо вай. МоллагӀа цо цох цӀи йоаккхе а, моллагӀа цо цох цӀи тилла яле а, моллагӀча балхан дале а, корта бохабеш долаш дола хӀама Веза-Воккха волча Дала вайна хьарам даьд да, вай лорадала дезаш да. ТӀаккха Ибн Ӏумара дийца хьадиса белгалдаьккхар, хӀанз вай аьлар-кх, моллагӀа цӀераш йоахе аьнна. Элчано аьлар аьнна, عليه الصلاة والسلام: «كل مسكر», корта бохабеш мел долаш дола хӀама خمر, чагӀар да, къаракъ да. МоллагӀа корта хьабохабеш долаш дола хӀама къаракъ да из. «وكل مسكر», деррига корта бохабеш дола хӀама Дала хьарам даьд. «ومن شرب الخمر», къаракъ менна волаш вола саг, «في الدنيا», дунен чухь, «فمات», из вела а велча тӀаккха, «وهو يدمنها», из къаракъ дут ца дуташ, «لم يشربها في الآخرة», къематден чухь Дала из мел дергдац цунна, из къаракъ. ТӀаккха ер къамаьл цхьаболаш болчар харцахьа кхетаду. Дала ялсмаленашкахь адама дега тӀа дунен чу хьатӀадена доацаш, адама керта бӀаргашта бӀаргадайна доацаш, адама уйлагахьа хинна доацаш дола хӀама Дала кийчдаьд йоах ялсмале чухь. Ялсмале чухь сага дог этта долаш дола хӀама Дала хулийтаргда аьнна чӀоагӀо яьчарех да. Ялсмале чухь иштта белгалдаьккхад, тоатолаш хургда, хи тоатолаш хургда, шуре тоатолаш хургда, мерза хи тоатолаш хургда, къа чагӀаре хургда. Хургдац, хӀанз вай дувцаш дола чагӀар, из цо менначул тӀехьагӀа цун корта бохабеш, из эгӀавеш, ше фу леладу ца ховш, хьарам даьча балханах, цун цох товр хулаш, хозаш малар, малар хургда. Из малар Дала мел дергдац цунна, дунен чухь из молаш хинна вале, аьнна белгалдаьккхар цо. Цудухьа из къаракъ менна волаш вола саг, из мелаш вола саг, цох хоттаденна долаш дола хӀама хьа мел деш вола саг фу аьннад? Анас бин Малика дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, сахьихь долаш дола хьадис да-кх ер, Элчано аьлар аьнна: «لا يجوز خاطئ قدوس مدمن الخمر». Ялсмале чу гӀоргвац шоана цу ялсмале дикашца чам эцаргбац шоана, цунна цаӀ къердалургдац шоана, хӀана? Даим къаракъ мелаш вола сага. Даим къаракъ мела яхар, хӀара дийнахьа, хӀара минуте мелар яхар дац из. Ше нийсволча мел дола, мел иштта даиман хӀара дийнахьа ийдеш молаш вац, но ше дӀатӀавена нийсвеннача из долча метте молаш ва из, из ва из. Дита доацаш, дӀадаьккха доацаш, яха маӀан да цох. Даим къаракъ мелаш волаш вола саг, ولا العاق, даьца-наьнаца во хинна волаш вола саг, ولا منان عطاء, ше наха денна долаш долча хӀаманна юха тӀехьа детташ, тӀехьа беттам беш, из дувцаш волаш вола саг. Из кхо саг ялсмале гургьяц цунна, цу ялсмале дикашца пайда эцаргбац цо аьнна, вайна белгалъяьккхачарех да. Цудухьа лорадала деза вай хьарамча хӀамах, хӀана Дала из хьарам даьннадаьр, къематден чухь Веза-Воккха волча Дала цун во цунна бӀаргадайтаргдоландаьр. Ибн Мункадара дийцад, цо йоах, حدثت عن ابن عباس дийцар, قال: قال رسول الله, Элчано аьлар аьнна: مدمن الخمر, къаракъ, даиман къаракъ мелаш вола саг, إن مات, из лай, لقي كعابد الوثن, жӀаргашта гӀулакх деш вола саго деш дола къа долаш, цу къинца, из мо къа долаш, Дала къематден чу гӀоттавергва из аьнна белгалдаьккха да. Иштта унзара да укх къаракъах хоттаденна долаш дола хӀама. ТӀаккха вайна Элчано белгалдаьккхад, Даьлера салот-салам-моаршал хилда Элчанна тӀа, Дала йоах яхаш, вайна Элчано хьаоалаш да-кх вайна пайда хургмел болаш дола хӀама. ТӀаккха пайда хургболаш дола хӀама яхачун маӀан фуд аьлча, дунен чу, къематден чу вайна цох накъадар долаш дола хӀама. Элчано, Даьла салот-салам-моаршал хилда цунна, Элчано йоах: сага дегӀ, сага са даиман кхача безаш да хьона, вай дегӀа кхача безаш санна, цун сина а кхача беза хьона, из дунен чу даха долаш, из цӀена хургдолаш кхача беза цун. Адама дегӀа кхача вай Ӏочудуаш дола даар да, сага сина кхача цо хьаийбеш бола хьехам ба. ТӀаккха моллагӀа хӀама а кхачанга сатувсаш да, кхача безаш ба. Цудухьа хьаэцаш болаш бола хьехам цӀена болаш, шийна пайдана болаш бола хьехам цо хьаэцаш санна, цун кера Ӏочудодаш долаш дола хӀама а цӀена долаш, цӀенача хӀаманах хила деза. Элчано йоах, Даьлера салот-салам-моаршал хилда Элчанна тӀа, Ибн Ӏаббаса дийца долаш дола хьадис да ер, хьасан долаш дола хьадис. اجتنبوا الخمر, къаракъах лоралелаш, аьлар Элчано. فإنها مفتاح كل شر, Дала мел кхелла долаш дола во хьаделаш да хьона из, аьнна. ТӀаккха из Дала мел кхелла долаш дола во из хьаделаш хиларах а белгалдоаккхаш, пайхамара хьадис белгалдоаккхаргда вай кӀезига тӀехьагӀа. Аби Дардаа дийца хьадис да, сай доттагӀчо васкет дир сога, йоах Аби Дардаа, из. Цхьацца дола белхашца сай доттагӀчо, пайхамар ва цо вувцар, васкет дир сога, лораде аьнна. МалагӀаш дар уж? لا تشرك بالله شيئا, Даьлаца новкъост ма тохалахь, аьнна, аьлар цо, хьай юкъе вола ах воахаш оате а, хьай цӀерал тасса воагавой а. ДӀахо: ولا تترك الصلاة, ламаз ма диталахь, аьнна, аьлар цо, мактубат, парз ламаз, متعمدا, лоӀаме волаш. فمن تركها, из дита волаш вола саг, متعمدا, лоӀаме волаш, فقد برئت منه ذمة, Даьла къахетамах, Элчан шафаӀатах дӀахаьда саг ва из. ولا تشرب الخمر, къаракъ ма малалахь, فإنها مفتاح كل شر, Дала мел кхелла долаш долча воча хӀаман доагӀа да хьона из, хьаделаш да хьона из, аьнна, белгалдаьккхар цо. ТӀаккха пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа цхьа хьадис да доагӀаш, сахьихь долаш дола хьадис да ер. Салим бин Ӏабдуллахьа дийцад, عن أبيه, цо ший дас аьлар, аьнна. Абу Бакр, Ӏумар юкъе волаш, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа цхьа нах вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀар пайхамара асхьабаш. ТӀаккха цар дувцаш дола къамаьл доккха дола къинош да дувц аьнна эттар. Цу юкъе цар доккха дола къинош малагӀаш да аьлча, эггара доккхагӀдар белгалдоаладаланзар царна. ТӀаккха ер ший вахтар, йоах цар, тӀаккха из хатта аьнна, Ӏабдуллахь бин Ӏамр волча. Из Ӏабдуллахь ибн Ӏамр волча ше дӀавахача, цунга хаьттар аз, иштта йоах асхьабаш, пайхамара асхьабаш йоах аьлча, эггара доккха долаш дола къа الخمر, къаракъ да, из къаракъ малар эггара доккха дола къа да, аьнна, аьлар цо. Хьа а вена аз царга из къамаьл дӀадийцача, аз дувцаш дола къамаьл къоабалдинзар цар, тийшанзар из царех. ВӀашагӀкхийтта дерригаш а цу Ӏабдуллахь бин Ӏамр волча дахар тӀа тӀаккха. ТӀаккха цо аьлар: إن ملكا من ملوك بني إسرائيل, Бани Исраилашта юкъе цхьа паччахь хиннав, во паччахь. Цхьа къонах лаьцар цо. Из къонах цо лаьцача, цу къонахчоа низ а баь аьлар цо: аз дӀаяхьаш долаш долча хӀаман юкъе цхьа хӀама хьаде деза хьа, из Ӏа ца дой, аз вувргва хьо, аьнна. МалагӀаш да уж? أن يشرب الخمر, къаракъ мала деза Ӏа, أو يقتل نفسا, саг ве веза Ӏа, е зина де деза Ӏа, е хьакха яа еза Ӏа, хьакхе дулх даа деза Ӏа. Нагахьа санна хьо цу массарех юхакхете, оаха вувргва-кх хьо, аьнна, аьлар цо. فاختار الخمر, цо белгал мел даьккхача хӀаман юкъера аттагӀа къаракъ хийтар цунна. Из къаракъ малар цо. فلما شرب الخمر, къаракъ цо менначул тӀехьагӀа ший кхетамчура ваьлар из, цо хьабелгал мел даьча хӀаманах цхьа хӀама цо хьа ца деш ма дитанзар. Саг ма вийра цо, зина ма дир цо, цу хьакхе дулх ма диар цо, цо белгал мел даь долаш дола хӀама ма дир цо. Цига цу Ӏабдуллахь бин Ӏамрас белгалдаьккхар: وأن رسول الله قال لنا, аьлар тхога: ما من أحد يشربها, из къаракъ молаш цхьа саг, молла волаш вола саг, Веза-Воккха волча Дала цу сага ламаз къоабалдаь дӀаэцаргдац цун 40 денна, 40 бийсанна. Нагахьа санна, ولا يموت في مسانته, нагахьа санна цун кийрахьа къаракъ долаш из лай ялсмале хьарам яьй цу сага. Къаракъ кийрахьа долаш из лай, Дала ялсмале вохийтаргма вац из, ялсмале хьарам яьй цун. فإن مات في 40 ليلة مات ميتة جاهلية. Нагахьа санна 40 ди, 40 бийса дӀа а даьнна, цун кер цу къаракъа ӀацӀенбалалехь, цун цӀий цу къаракъагара ӀацӀендалалехь, из лай жахӀилиятехь леш санна, пайхамар валалехь, дин кхайкадалалехь, пайхамара тӀехьаварзалехь волча мо волаш дӀакхалхар ма хургда цун, аьнна. Иштта белгалдаьккхар цо цу къаракъах хоттаденна долаш дола хӀама. ТӀаккха вайна мотт моллагӀа вай аьнна долаш дола хӀама, из къаракъ, духхьал къаракъ да из, кхы дӀахо долаш дола хӀама дац. МоллагӀа вайна тахан адамашта юкъе яьнна йолаш йола, корта бохабеш йола хӀама, лирика хилда из, наркотик хилда из, къаракъ хилда из, бе дац. Вай башха цӀераш ма йоахаргья царех, вино а да вай царех, шампанский а да вай царех, пиво а да вай царех, любой цу водка а да вай царех, вай безам боагӀар а да цох, но ший мел долаш дола хӀама къаракъ да, чхьагӀар да, Дала чхьагӀар хьарам даьд. Цхьаькха из къаракъ унзара хилар а, из къаракъ менна волаш вола саг къематдийнахьа мишта хургва белгалдоаккхаш, Аби Тамим Жайшаничо дийцад: أنه سمع قيس بن سعد بن عبادة الأنصاري, из хезар сона, وهو على مصر، يقول: سمعت رسول الله, Элчано аьлар, аьнна: من كذب علي, сона тӀа харцо тӀакхелла волаш вола саг, كذبة متعمدا, лоӀаме волаш, аз аьнна доацаш дола хӀама доацаш, сона тӀа халкъа харцо тӀакхелла волаш вола саг, فليتبوأ مقعده من النار. ЖожагӀате шийна моттиг кийчъяьй цу саго. Цхьаькха наха аьннад, шийна жожагӀате цӀа кийчдаьд цо, аьнна. وسمعت رسول الله, цо фу йоах аьлча, хӀанз ше хьадувцаш дола къамаьлах вай тешаш долаш йоах цо. Элчанах доацар аьнна волаш вола саг, жожагӀате шийна моттиг кийчъяь саг ва из. Элчано оалаш хезар шоана сона. Мишта? من شرب خمر. Къаракъ менна волаш вола саг, أتى عطشان يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа عطشان, хьога волаш воагӀаргва из кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. ألا فكل مسكر خمر, корта бохабеш мел долаш дола хӀама къаракъ да шоана. وكل خمر, деррига къаракъ, حرام, хьарам да шоана. وإياكم والغبيراء. Из фу яхилга да аьлча, ер а да цхьа ший тайпара цу къаракъа дакъа да-кх. Из менна волаш вола саг, из цох лоралелаш, аьнна, аьлар цо. Цу гӀубайраъ яхаш йолча хӀаманах лоралелаш. Ӏабдуллахь бин Ӏамрас оалаш хезар сона, بعد ذلك يقول مثله: لم يختلف إلا في بيتي. ХӀанз ер вай хӀанз аьнна долаш дола хьадис, Ӏабдуллахь бин Ӏамрас оалаш хезар сона, цо из хьадис хьадувцача хана, ялсмале чу, жожагӀате чу шийна цӀа кийчдаьд аьнна, вай ма аьларий, жожагӀате чу шийна моттиг кийчъяь аьнна аьлар цо, тӀаккха жожагӀате чу шийна цӀа аьнна. Из цӀа аьннадацар цо, цӀа кийчдаьд аьнна. ДӀахо мел дар ер долча тайпара хьадис хьаоалаш Ӏабдуллахь бин Ӏамр хезар сона аьнна, белгалдаьккхар цо. Цудухьа из къаракъ менна волаш вола саг къематдийнахьа хьога волаш воагӀаргва из, وإياكم والغبيراء. Цу гӀубайраъ из къаракъа дакъа да-кх, вай тхьовра аьлар-кх из, моллагӀа вай цӀераш йоахий къаракъ да из аьнна. Цох лорадала дезаш хилар, из хьарам хилар белгалдоаккхаш. ТӀаккха Жабира дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Жабира. Сахьихь долаш дола хьадис да ер, Муслима бен белгалдаьккха. فسأل رسول الله, Даьла Элчанга хаьттар Жайшаничо, Йемен мехкара. Иштта тха мехка цхьа корта бохабеш долаш хӀама, цхьа малар да, цхьа ялатах доаккхаш дале, сомах доаккхаш дале, цох доаккхаш хиннад-кх из. Мизр яхаш цӀи йолаш. Хьарам да из, дац из аьнна. Даьла Элчано, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, белгалдаьккхар. أو مسكر هو, корта бохабеш дий из аьнна. Ӏа малаш корта бохабой цо? نعم, бохабу аьнна, аьлар цо. قال رسول الله, Элчано аьлар: كل مسكر حرام, корта бохабеш мел долаш дола хӀама хьарам да. وإن على الله عهدا لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. فقال: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار. Из корта бохабеш дола хӀама менна волаш вола саг, Дала чӀоагӀо яьй цу сага аьнна, аьлар цо, мишта? ЖожагӀате бахача нахагӀа Ӏоухаш долаш дола хьацар цунна мел ма дергда аьнна, Дала чӀоагӀо яь я цунна аьнна, белгалдаьккхад. Цхьаькха цхьан хьадисагахьа цу жожагӀате боахкаш болча наха дегӀара Ӏоухаш йола сел мел ергья царна аьнна белгалдаьккхад. Бе дац из наркотик хийла из, лирика хийла из, къаракъ хилда из, корта бохабеш дола моллагӀа долаш дола хӀама хилда из, цӀераш вай безам боагӀача тайпара йоахаргья вай царех, но Ӏазап-м дикадар да царна белгалдаьккхар. Цудухьа Ибн Ӏаббаса дийца долаш долча хьадиса чухьа, сахьихь долаш дола хьадис да-кх ер а: «ثلاثة», кхоъ ва, «لا تقربهم الملائكة», малейкаш шоашта юхе ца долхаш къахетаме. «الجنب», лувчар тӀа долаш вола саг, «والسكران», къаракъ менна волаш вола саг, духхьал кхалсаг кхалнахаца, хассатанца кхалнахаца белгалъяьккха йолаш йола хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама тӀагӀа болаш бола маӀанах, цу кхаь сага малейк гарга дагӀац шоана аьнна белгалдаьккхар цо. Цудухьа лорадала деза вай Дала хьарам даь долаш долча хӀаманах, хӀана аьлча, из керахь Ӏочудаьлча, цох цун цӀий хьахул, цох цун дулх хьахул, цох цун дегӀ хьахул. ТӀаккха веза-воккха волча Далла гарга чӀоагӀо яьй Дала, айса хьарам даь долаш долча хӀаманах ӀотӀадижа долаш дола дулх жожагӀатен цӀерца, жожагӀатен цӀерца из дегӀ лоаладаь дог ца деш Ӏергма вац со аьнна. ТӀаккха Даьла дош бакъда, Даьла хьарам даь долаш дола хӀама вай лорадала дезаш да, унзара белхал наха унзара болх ба из. ТӀаккха из хьарам хӀамах пайхамара асхьабаша мишта лорабанзар аьлча, вайна мотт да вай пайхамар вувцаш хана, пайхамара асхьабаш бувцаш хана, царна фу хала да, уж дика нах хиннаб, уж Дала лорабаь нах хиннаб. ХӀанз пайхамара асхьабаш, Дала лорадолда вай, уж вайна мо хиннаб алар. Адамаш хиннад-кх уж, Дала хьакхелла адамаш хиннад уж, вайна мо дунен чамаш долаш, вайна мо сакъердам безаш, дуненгахь сакъердам безаш, вайна мо хӀамашца чам болаш, вайна мо дуне дезаш нах хиннаб уж. Цхьабакъда цар Даьла везар, къематди дезар лакхагӀа лоаттадаьд цар, цудухьа аьттув хиннаб цар воча хӀамах юхабала. ТӀаккха хӀанз пайхамара асхьабаех цхьа асхьаб вувцаргва вай, цо ший дезал мел чӀоагӀа лорабаьб хӀана аьнна. Аби Дуджаджат яхаш саг ва пайхамара асхьабех. Из пайхамарца хьалха иман диллачарех, ансарашца хьалха иман диллачарех саг, асхьабех асхьаб ва-кх из. Ӏуйра ламаза из хьавеча, ше Ӏуйра ламаз даь воаллашехь, кхы дӀахо го ца гуш чуводар из. Цкъа а, шозза, кхозза цо из болх бича, Даьла Элчано хаьттар цунга: «Абу Дуджана, валлахӀи, Даьлагара деха хьашт деций хьа, Даьлагара деха хӀама деций хьа? ВаллахӀи, дуӀа де хӀама деций хьа?» аьлча, «Дера да», аьнна, аьлар цо Абу Дуджаната из: «ХӀай Даьла Элча, цхьабакъда бахьан да са укхазара дӀаваха», аьнна. «МалагӀа бахьан да хьа из?» аьнна, аьлар цо. «Сона юххе цхьа мунапикъ вах, цхьа во саг. Цунни сони юкъе доазув къоастадеш цхьа гаьна я, хурмай гаьна. Бийсанна кхаьча хурмаш Ӏолег цу гаьна тӀара. ТӀаккха цхьайолча са коа хьашлег, цхьаннера са коа дӀашлег. Со чуваха сай дезал хьагӀотталехьа, уж хурмаш хьагулъяй, цунна дӀачухьоахьийта аз», аьнна, аьлар цо, сай дезал уж юаргйоацаш. «ХӀай Даьла Элча, — аьнна, аьлар цо, — цхьан дийнахьа со чувахача хана, из тӀехьависа гайна ваха вар со, чукхачалехь са дезал хьагӀайттабар. Цхьа хурма багелла воагӀаш цхьа дезалхо бӀаргавайра сона, бага пӀелг дӀачубаьккха, хьаяьккхар аз цунна из багара. Даггара из велхашехьа моцал. Из айса багара хьаяьккхар ӀотӀайилла, цунна мел йолча хурмас дӀачуэттар аз. ХӀай Даьла Элча, аз Даьлах дув ма буъ хьона, — аьнна, аьлар цо, — из дӀабагаелла хурма йитача из вусаргволаш хилча, из хьаяьккхача цун са дӀагӀоргдолаш хилча, из багара хьаяьккха цун са дӀадохийтар ма дар хьона аз», аьнна. Иштта Даьла Элчанна из йоккха тамаш йир цо, из Абу Дуджаната из мел чӀоагӀа из Дала хьарам даь долаш долча хӀаманах из лоравеннав аьнна. Кхы дӀахо, дӀахо дӀадодаш цхьа даьха дувцар да из, цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа из гаьна хьайоахк сога аьнна, аз ялсмала чухь цун когаметта галургья хьо аьнна. Дунен чухь мара къематдийнахьа хӀама дезац сона, сона тахан хӀама деза аьнна, 10 гаьна эггара дикагӀа йолча метте дӀа а енна, Абу Бакра из гаьна хьаийца, цу Абу Дуджаната совгӀата хьаелар царна аьнна. Къахетаме волча Дала, ер Дала хьарам даь долаш долча хӀаманах лорадала а, укхунах гаьна довла а, къахетаме волча Дала иман, тавфикъ лолда вайна, цу корта бохабеш долча хӀаман тӀехьабаьнна, тахан вайна массанена гухаш интернеташ Ӏочукхувсаш, царгара хьайоахаш а, цу кегийча наха Дала хоза иман лолда, цу юха, цу гӀулакха юхабовла а, шоай дегӀах дӀадаккха а. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله.